Begrüß di zurück in The Long Dark. Wir müssen schauen, dass wir jetzt so schleunigst wie möglich da wegkommen. Da waren wir ja grad in der letzten Aufnahme. Okay, und da is aa noch was, große Geschichten. Egal. Wie schauen wir aus? Der Mann ist stabil. Los geht's. I've got you. Kann man da was mitnehmen? Wo? Ich muss den nochmal ablegen. Gently now. Mädel. Ja, unser Astrid scheißt sich nix, gell? Up now. Easy. Schmeißt den hin und her. Totes Gestüt. Müssen wir mal schauen, dass wir da durch das Fluss, We're not far now. Mal schauen, dass wir durch das Flusstal da. Warte mal. Das ist die falsche Richtung. Wir müssen da entlang. Stay with me. Ich würd den armen Hund gleich platzieren. Mein Gott, na. Okay, sehr gut. Wenn wir mit die drei haben, dann wird's später viel leichter. In The Long Dark doch noch. Jetzt hab ich di ein bissel auf die falsche Fährte gelockt. All I wanted was to go home. Ich hoff, dass uns jetzt keine Wölfe begegnen. Weil das ist jetzt das absolut Letzte, was ich jetzt brauch. Überschreiben, okay. Das war der Logan. Nochmal, Astrid, du hast da den Scheiß ausgesucht. Dir sag ich's. Ich glaub, jetzt schwitzt sie, ha? Gemein. Der war gemein, ich weiß. My hands. Where is the fire? Kriegst bald wieder eins, Logan. Scheiß di jetzt bitte net an. Okay. Not much farther now. Nö. Mädel, du stöhnst ummer, du musst jetzt grad ageh. Dir sag ich's. Don't give up. I won't leave you. What? What happened? Rei a bissel mit eam, Astrid, ha? Ah, du bist a Hilfe. Don't close your eyes. Not yet. We can make it. Und nach dem Typen müssen wir dann querfeldein, da in die Richtung, durch die Wölfe durch, nemm ich mal an. Das freut mich nämlich wie Scheiße. Aber wisst ihr, was wir brauchen? Irgendeinen Gesichtsschutz bei ihr. Na, schauen wir mal, was wir finden. Vielleicht haben wir auch Glück bei dem Wetter und die Wölfe sind nicht so aktiv. Schauen wir mal. The sky. Hold on. Just hold on. Easy, easy. Den haben wir nämlich einmal schon gehabt, den Pfeil. Den hab ich irgendwo hingeschossen gehabt damals in einer von den ersten Episoden. Und jetzt hab ich ihn wiedergefunden. Geil. Das ist aber ein gemütliches kleines Städtchen, muss ich sagen. Also das tat mir gefallen. Was? So im Abseits leben? Das tat mir voll taugen. Might make it after all. Ah, da. Ah. So, Junge, und jetzt schlaf dich aus. Now. You need it. Richtig. Was aber ein bissel schlechter geworden ist, ist die Performance. Das war in der ersten Episode besser, glaub ich. Da kann man auch was lagern. Kann man mit ihm reden? Ah. The storm is coming and the people are vulnerable. Don't delay, my child. Ja, was ein bissel schlechter geworden ist, ist die Performance, kommt mir vor. Also, jetzt schau ich noch grad, das 10 Verbände, ah, da können wir, ah. Na, wurscht. Ist der Kühlschrank leer? Ah, den hab ich sicher wieder ausgeräumt, ich Depp. da irgendwas? Nö. Passt, weiter geht's. Ah, wie schauen wir aus? Na. Wir werden jetzt nix machen. Wir werden die Maus dann jetzt mal hielegen. Dir sag ich's. Garn, haben wir was dabei? Garen. Trinken. Erhalt die Falten. God, I could eat a horse. Ich weiß, mein Schatz. Halt deinen Ranz, Baby. Das ist sonst eine Schand, Baby. Aber net für die, sondern für mich. Wart, haben wir noch. Sehr gut, wir sind zwar überladen wie Sau, aber scheiß drauf. Ich hoff, die Leich geht uns jetzt net ein über die Nacht. Naja. Ah, die Lichter sind auch wieder da. Durch. Das will ma jetzt anschauen. Na komm. Komm, Spiel. Komm. Wird geil, oder? Geil. Wir werden uns da trotzdem noch ein bissel hinlegen. 5 Stunden, das wird aber reichen, oder? Ja. Ist ja nur gut, dass wir da ein bissel was ablegen können. 4 Kilo! Da bist du deppert, was wiegt denn so viel? Mensch, Dirndl, du bist a fette Sau, dir sag ich's. Warte mal, eine zweite Kohle nehmen wir zur Vorsicht mit. Was wiegt denn so viel, bitte? Okay. Die Sachen zum Beispiel. Aber ich such einen Wetzstein, den brauchen wir dringender als wie alles andere. Warte mal. Was kann man denn mit dem Werkzeug reparieren eigentlich? Weiß ich gar nicht. Haben Hammer nix dabei, gell? Ah. Ja, es hilft aber nix, wir haben ja nix dabei. I would do anything for a drink right now. Was? Schon wieder en Hunger? Mädel, du gehst ma. So. Okay, da trink. Und gib an Frieden. Hat sie? Ah. Ja, rastet's eich aus, is gscheiter. Ja, hilft nix. Ich weiß net, was ich ablegen soll. Weil im Prinzip könne mer alles brauchen. Wann die net so viel wiegen däten, die Hansch. Da musst echt schon gut überlegen, was du weglegst. Ah. Weißt was, tun mer das aa noch weg, is ja scheißegal. Wegen 5 Gramm kommt's jetzt drauf an, oder was? Spiel, du gehst ma aa schon a bissel auf die Eier. Okay, jetzt schaut schon a bissel besser aus. Gut. So, wart einmal, speichern. Überschreiben, okay. Der letzte Überle-, ja. Was für Richtung müssen mer? Boah, schaut euch das an, Alter, was da aufploppt. Das is ja Wahnsinn, Alter. Spiel, du bist ja geisteskrank.